taşlarla, bu bizim o akvaryumumuzdan kalan taşlar arkadaşlar. Balığımız öldü. Biz de akvaryum taşlarını bu şekilde değerlendirmek istedik. Bu da Neha'nın sürpriz yumurtalardan çıkan minik minik oyuncakları. Pandamız var. Baykuşumuz var. Evet. Köpeğimiz var. Evet. Çeşitli Anne oyuncaklarımız kedi var. kedi benim. Affedersin kızım, yanlış söyledim. Böyle bir doğal teraryum çalışması yapacağız. Bu da benim kılıç çiçeklerimdi. Neha'ya göre uyarladım. Üstünü şimdi toprağın üstünü taşlarla Anne böyle düzenleyeceğiz. yaptık. Bu da beyaz. Evet, yeşil beyaz karışık diziyoruz arkadaşlar. Şimdi doğal çocuk teraryumumuzu yavaş yavaş yapmaya başladık. Sizler de evde olan eşyalarınızla yapabilirsiniz. Önemli olan yaratıcılık. Yani oyuncaklarım var. Evet, hadi anneciğim dizmeye devam et. Şimdi be. Anne bu da çok sevimli. Anne bu da çok sevimli. Evet. Merhaba arkadaşlar tekrar. Bizim doğal teraryumumuz bitti ve Neha ile yerine yerleştirdik, değil mi anneciğim? Evet. Tekrar başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yap aşkım. Anneciğim, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beyaz.